Lok-lok mo ngening damulang Ikatin kang kabias ng denasa Bimulang King matas papundas yung sentro bandagulang Itik do kayo at manalangin ko Salita Pinandit bayad mo mula ko Kapambi latana ningupaya bagong konsentrasyon tapat at yuking puso dalan na matuloy pilit yung tuntunan Diyos kong ening oras Anak mong likulan Hoy ning pasalamat Tanggapan men banal Yan makagawa lang Tuwing pira pakaban Nung mo namdaman Pagkayapan mo lang Mimin na Diyos ko Dinan mo kumpiyansang Kasal pantayanan Ko'y yaptas mo lang Luntoy ka babandapat tumulakang Itiyang awad ko king panlalangin ko Balang may mundasyon meya ita sentro Metong man karela piera pakawan mo Nakapangkukuanan netong man kinukong Tening ka kung dalong asamo kukikang Muling balikbayan ngening magbalik lang Panyatang ningal doban yabe-yabe lang Yatad mong payapa aking destinasyon doon Kini pumayetro sibol at harinan Oret ang migmulat laking kapanuwalan Ening bibili laking kapanamdaman Kela pa mo makoiting ka kung anuan Magbalik payapa ay yan mo at yun May gitlang uliran no karimang sentro Panyat ang ning oras tatanam ding trigo Diyos ko mamungay ang akit ipaltong Malatit maragol ipala mo indirang Alam man ng daman metong man kayelang Pagkabiyemisa sa pakinapang ng daman Kening milabas ne anabersaryo lang Inanggang me gugol sentro alunduyan Diyos ko doble-doble ko ibalik mo yan Ilawat mo tubig king kalig-galigan Diyos ko sabla-sabla nilang kapayapan Iting patnube mo lugot aberayan Tikdo lang matulid ka bang magpibilang Ruming paralan, ingadon ka
Kala mo kabiyayan, ban makasaup lang. Karet hanggang tapat karela palayo. Balong toya'y labad karela'y bimong. Kitang tunggal tita't isawap sa upong. Agawa na Diyos ko, sentrong tininan mo. Itipuing wakas akong karalungan. Hinggang panggalorak mamungasan takal. Ekang mga wanig hanggang kawakasan. Yan asa maestro, bendesyonan mo. Langeni ting katong mag-textot ispretong hindi pa siping abantayot yung lugod adara yaman kapilan umpisa akitiyeng diretso itiyang katutuan akeko kudelang atal lang masakit utang yan burina ningnino yamang ta umani warayong manyadya in Diyos ibiyena yan kayong kaya riyan kaukan inorin sa'yo sobrang pamasay ingke ko alam ko balang makasaling bayo rin gagawin itibin tinanong kaya riyan kaya tiro rin tungkulan ke kayo dinatang Yako'y Santiago Cristo kapatid na yan kanyang ebanghelyo ito ko yabeyan nabunsan hindi lang kembali kailangan kumakas nanawaring ini tingkaku sobrang pamasay ako karenigyo ini kung kapan pula kasi yung gaya dapat magkulang na rin nasa pupulo kitang mong kagiliwan nalutin lako waring sobra yang pamasa iyo Epon namang pinye kakoyo warandang Diyan yung 5,000 tatakapin talan Andyang tuluyang pesos nung yan ate yan Ite yung pinye mo pasakitan Dating sarili yung sa mabiyasang kayo Yaye kay nobligo ang kening sigulyo Agurli na naman ingon bersaryo Nasabla-sabla at kadangta kayo Yang gule-gule muning karen yunasa Yamoy giwanda yandang pamangan Yakat na kong sabla kimbakong dungutan Dating sarili yung lagit na ko'y kongan Yako'y yung sino yung ekong bigmanaw
Pangako na ning Diyos piling na kayo. Anak na ko ning inuman na ko mang kanako. Adios mi pangakong Apostol Santiago.